De Kokborok ni channel ketal hai binong ne bagi video tu phajau ka tang te bu sono no tun lam sogo tam himbo oman pli bilakhe bai langai tongo bilakhe mat ngai tongo dam himale busai bihingna buthar kha man pli kha norau da social media wa no khaino habgaino no khuna samoni debrmani esn kha posi zomboi jala bangkumari hamjo kawi tongai mani taltam siko busani ungkha oji debrma bithi chariwoi buthar jaka hini burini buma buha song kok sisaka mia honi parata embo mang kuthai kota soroja mang kuthai mangkha burini parangkha NIT narayan para gus bulakina wana masija oma bili social media ni bihte naro nugi ni mangkhana bulakina tongnani tongkese ngi tongo tahote bu song oma hake mangda salbrum burum chini bororo thusinai oma hake bo wansa toksabai bo botha jagai thiyo tai niji hamjama slabai bo botha jagai thiyo tai bulakina wana masija oma hake social media wa sung hapka ge gobang borok bothalai mani gobang borok thile mani mang chungma bili nugi tongo tahote bu song oma hake kaisa oma haino kok thangka social media wa ni bisingte sing saimangka tabu bilakino wana masija tongnani o dunia wa ta male nijini hamjama chlase omo hake nijini hamjama borokno buthare manu hake bom hake dunia wa cholisine taute buksong ke omo hainadi kai ob pini bihi busuke bono poito sawi thangmani na omo hake nijini hamjama chlabai botha jangai nakha bilakina wana masisa oma pili nugui mangkhana tahote buksong bilake bisas khai khatori thangmani khna piaba si imang numan tongkhna obukni kaisa nukung khawai cholwoi thangnani nei wachungmani imang sebai ridakha narglia pesai o bini imang mukhang imang no tongkha mukhang liya amhake poito chawai phaimani besai no piaba besai poito narglia poito sebai rikha tinoro amhai video nai sala to hankeba nangdi te buksang amhai kino nong ne bagai video kata important to bunai tebo norongni hamjangma norongni support nango amhai kino norok support khai tongdi tai nai tongdi amhai no nong ne bagai jeng te video kata to bunai bagai sai tongnai salbrum nor baksa krgai tongnai bagai se sai tongnai norbo chungna hamjangmong di norok nangbo chung hamjang ne amhai kino chungna support khai tongdi ta te buksang haidi tini jeng lakino samalene hai mabli lehe kasaja hai kino wana masisa jeng tini nugui mangkha khona bo khanaka nugya bo nukha hai ke salbrum no hai ke buthalai mani mabli no jeng nugui mangkha tahte bukso lakino o dunia wo hai mangno chali tongo pasaka ba bufano buthaka pasaka ba busano bui buthar kha hai mabli oneno kasai tongo social media wa hapang kena nugo tongo baksa bihna buthaka baksa ba jini puma bohana buthaka amhake mabili kaimang tongo tahute buksong leke no wana masija bilaino selang masija amhai mabili jini sak tong thokti tonglayo piaba laskaloke amhake no buthalayo tokthalayo amhake no thilayo tahute buksong bilaino omoloi hamya oloino sini bororo loi sadna nangnai amhake loi hamya mani sering lai mahasi kelai siwo tahte buksong omhake ta sering lagi omongkha bilaino hamya lama laka tahte buksong no abono kok kesana mochungko sini social media ni bisingte kahamke kathang tongsa kahamke tonggai thana sinadi hamya lama wo yawi laike yawi tongkai bilaino hamkungnai piaba omhake hamya lama hingka hingke nijino hamya ngnai last kalo piaba nungtabu Cikol ya kiri om screen buat hagana tasap malak next video om hai non video tu thank you for watching